Madam, Misie, bonswar. Bienveni dan laktialite sa vandredi la. Moris pou bizin kapav eliminn epatit C avan dat bitwar 2030 fixe par l'OMS. Propo Dokter Souleymane Moria, baze dan Angleter, li finn zwenn Premie Minis azordi tanto. Tanpet tropikal modere Batsirai pe evolie o nor-nor-est Mascareign, so evolision insertin aster la, me li pe rapros avek Moris ek Rodrig. Enn krwasans ekonomik 6,7% pou 2022, se previzion MCB Focus. Lanse ekonomik akse sirtou dan sekter exportasion ek tourism. Deor, enn mare nwar dan Golf Tayland pe antrenn intervansion marinn. Me dabor, nou debar biltin avek sitiasion dan Rodrig, kot ena 187 ka pozitif COVID-19. Komite o nivo ti zwenn lapres azordi tanto. Portparol selil kominikasion, Franchette Gaspard Pierre-Louis, finn anonse ki Rodrig pou an konfinnman parsiel apartir demin. Konsernan kouvrefe saniter de 19h ziska 6h, pe atann laval lotorite dan Moris. Osi, finn pran plizier mezir pou limit deplasman dan lil. Nou ekout Franchette Gaspard Pierre-Louis pou plis detay. Ler ki nou pe koze, nou ena 187 ka pozitif dan lapopilasion. E se enn sif ki aple a evolie parski nou pe kontigne fer bann tes ofiramezir. E deki nou pou ena dot zinformasion, nou pou partaz avek lapopilasion. Olie nou pe al ver enn total lockdown, nou bizin dir ki nou pe al ver enn semi-lockdown, kot nou ena tout enn seri de restriksion ki nou pe met an plas ankor pou nou diminie le flo de bann dimoun ki pe deplase dan bann zour ki pou vini. Sirtou parski, kouma nou dir, enn semi-lockdown pou permet sertenn aktivite minimal pou fer, kouma par exanp bann dimoun ki bizin deplase al get zot zanimo. E dan Moris, valer dizour, ena 38 nouvo admision dan bann lopital rezional, alor ki 23 dimoun finn bien e finn retourn kot zot. Trwa pasian finn admet dan lopital ENT. Pandan dernie 24 er tan, finn gagn 128 nouvo ka pozitif. Depi mars 2021 ziska azordi, plis ki 24 000 dimoun finn geri. E an se ki konsern vaksinasion anti-Covid, deziem doz vaksin Sputnik disponib demin, samdi 29 zanvie 2022, dan sink sant vaksinasion, apartir 9h gramatin ziska midi. Sa sink sant la, se Bikramsingh Ramlala SSS dan Mapou, Pailles SSS, Kolez Dokter Curé dan Vacoas, Kolez France Boyer de la Girodet dan Plaine Magnien ek Mahatma Gandhi Secondary School dan Flacq. E bann dimoun ki pankor fer zot deziem doz Sinopharm, bann la osi kapav fer li sa samdi la dan mem sant vaksinasion ant midi ziska 3h tanto. Zot bizin amenn zot kart idantite ainsi ki zot kart vaksinasion. Dokter Souleymane Moria, gastroanterolog ek ematolog baze dan Angleter, finn zwenn Premie Minis azordi tanto dan batiman Trezor dan Port-Louis. Sa dokter la pe travay avek Minister Lasante pou eliminn epatit C dan Moris. Reynion azordi finn permet fer lepwin lor tretman bann pasian. Dokter Moria dir ki Moris pou bizin kapav eliminn sa maladi la avan dat bitwar 2030 fixe par l'OMS. Finn osi diskit lor lansman enn program depistaz pou kanser kolon. E nou ekout aster la Dokter Souleymane Moria o mikro Sylvana Paremaman. Mo pe travay avek minister pou leliminasion lepatit C a Lil Moris. E zordi, Premie Minis inn donn mwa enn rankont pou mo kapav update li lor seki nou pe fer. World Health Organization inn met enn target de 2030 pou ki nou eliminn lepatit C. E posibleman, nou panse ki a Moris, avek lefor ki minister inn mete, nou panse ki nou kapav achieve the target bien avan 2030. E deziem vole ki mo'nn diskite avek le Premie Minis, nou gagn ti reynion travay pou gete kouma nou kapav fer pou ki, dan le prosin 12 mwa, nou kapav koumans enn program de depistaz de kanser di kolon. Lekonomi Moris pe kontigne so repriz malgre bann difikilte an 2021. Dan so rapor MCB Focus ki'nn pibliye azordi, group MCB pe avans enn krwasans 6,7% pou 2022. Malgre sitiasion bien difisil lor plan mondial akoz pandemi COVID-19, lekonomi nou pei pou kontigne lor so lanse an mizan lor plizier sekter kouma exportasion ek tourism. Touzour selon rapor MCB Focus, tou sekter aktivite pou rebondi sa lane la, alor ki to somaz li pou kontigne bese. Claudette Geoffroy Gadevadou. Omicron, ogmantasion bann pri karbiran, boulversman o nivo senn aprovizionnman, tou sa bann fakter la finn vinn frenn dinamism krwasans o nivo mondial ki ti komanse an 2021 an sa debi de 2022 la. FMI, Fon Moneter Internasional, pe prevwar enn krwasans mondial de 4,4% sa lane la, kont 5,9% an 2021. Nous réduisons la croissance pour cette année à 4,4%, principalement en raison des révisions à la baisse pour les États-Unis et la Chine. Moris osi pe kontign sibir bann pertirbasion ki finn koze par pandemi COVID-19. Malgre sa konzonktir difisil la, Moris pou kontign a enn ritm souteni so repriz ekonomik sa lane la. Dan so 86e nimero MCB Focus ki finn pibliye sa vandredi la, group MCB pe anons enn krwasans 6,7% an 2022 kont 4% an 2021. Globalman, selon sa rapor la, repriz la pou fer dan tou bann sekter aktivite dan nou pei, an partikilie dan sekter touristik ki pou konn enn for rebon sa lane la. Nous relevons que l'économie mauricienne devrait poursuivre sa reprise cette année à un rythme soutenu, avec une croissance du PIB de l'ordre de 6,7% après le rebond de 4% de 2021. Quant aux perspectives pour le secteur du tourisme à Maurice, nous estimons que le variant Omicron continuera à avoir un impact négatif en ce début d'année. Mais nous nous attendons à un fort rebond pour 2022, même si le secteur demeurera en dessous de son niveau d'avant-crise. An seki konsern linflasion, rapor la dir ki se enn fenomenn mondial. So to pou kapav atenn 6% o deziem trimestr 2022 ek li pou desann ziska 3,9% alafin sa lane la. Rapor la not osi ki avek louvertir bann frontier ek bann led finansier kouma Wage Assistance Scheme ek Self-Employed Assistance Scheme finn kapav kontenir to somaz. Zone nofraz MV Wakashio pou biento aksesib a piblik. National Crisis Committee, prezide par Vis Premie Minis Anwar Husnoo, finn pran not ki operasion demantelman poup pou sa navir la ki sorti Panama finn konplete aster la, finn anlev 7000 tonn asie dan sa zone la. Aster la, bann exper lanvironnman pe fer bann analiz lor kalite delo sir plas. Kavin Tapesor. Demantelman lapoup vrakie batan paviyon panameen finn konplete, anviron 7000 tonn lasie finn anleve de la zone de lechouman MV Wakashio dan rezion sid-est de Moris. Sa lanons la finn fer par Vis Premie Minis Dr Anwar Husnoo. Brand Marine Consultants finn kontrakte lafirm indienn Fugro Survey pou enn letid batimetrik lor sit nofraz la, enn letid ki konsiste, entre autres, a sonde e kartografie fon marin pou detekte bann debri ou ankor polision marinn. Navir danket Immersub finn depese dan sid-est Moris pou sa loperasion la, kot profonder delo ti atenn a sertin zandrwa 48 met 50 profonder. Bann serser finn notaman itiliz enn sonar pou detekte bann debri lor enn perimet 300 met antouran sit nofraz la. Ainsi, enn dizenn debri finn repere e finn anleve di fon marin avan ki plas li lor enn barz. Apre ki finn anlev bann debri dan lefon marin, bann eleman Minister Lapes, National Coast Guard, ONG Eco-Sud ek Brand Marine Consultants Limited finn efektie enn plonze soumarinn. Zot finn konstat enn delo kristalinn ki depourvi de debri. Ainsi, reouvertir zone nofraz a oter Pointe Desny, li zis enn kestion letan. Ena enn komite teknik ki pe zwenn o nivo Minister Lanvironnman, le direkter de lanvironnman, kot ena bann tes ki pe fer lor lanvironnman marin, bann espes akwatik, ler anbian, tousala. Kouma nou fini gagn bann clearance o nivo sa komite teknik la, le National Crisis Committee, li pou pran bann desizion an fonksion de sela. Bizin osi kone ki bann tes fer regilierman lor bann sediman e lor bann pwason de larezion sid-est de lil, pou asire ki zot dan bann norm ki preskrir. E aster la, nou koz lor repriz klas dan sekter tersier. Sertin linstitision pe prepar zot pou akeyir bann etidian lor kanpis, alor ki lezot pou fer li apre, vi ki fevriye, li mark lafin semestr akademik. Toutfwa, avek devlopman teknolozik, bann lorganism lansegnman siperyer pe konsider opsion blended mode, li inklir bann kour anlign a bann kour an prezansiel. Migan Ponapanaïken. Liniversite Moris regroup anviron 10 000 zelev. Sa bann dernie mwa la, kanpis finn res vid avek bann kour ki finn deroul online. De trwa semenn avan lafin premie semestr, sa metod ansegnman la finn mintenir pou lagrann mazorite bann zelev. Toutfwa, apartir 2 fevriye, zis bann travo pratik ek bann sesion interaksion avek bann lecturer pou repran lor kanpis dan respe bann norm saniter. Ena bann tutorials, bann practicals, bann laboratory works, sa bann etidian pou bizin vinn sur le campus an prezansiel, zot pou fer sa. E tou bann class test e bann lexamen pou bizin fer an prezansiel, sof pou bann premie ane, kot lezexamen se feront en ligne. Deziem semestr pe koumanse an avril prosin lor kanpis redwi ek opsion ofer bann kour online ek an prezans pe etidie. Enn IT strategy a Liniversite de Maurice, kot nou desid ki boukou bann kour pou fer an blended mode. Alor, enn parti zot tutorials e enn parti sertin lectures kot nou trouve ki li difisil pou fer an lign, alor nou fer sa sur le campus. Sa mod aprantisaz mix la, li deza aplike dan Open University Maurice depi plizier lane aster la. Avek sitiasion saniter, bann kour ti inikman online pou 10 000 zelev. Retour dan klas finn prevwar pou prosin semestr, fin fevriye. A l'Open University, kan enn etidian inskrir li, li deza pe gagn le materyel. Savedir li kapav aprann kot li anvi, kan li anvi. Nou ena nou platform an lign ki permet li res an kontak avek liniversite, avek bann prof, avek ladministrasion. Koumsa, li pa santi li izole. Nou ofer kour an lign e an prezansiel. Alor, nou pe planifie nou bann klas an lign e an prezansiel osi. Dan Liniversite Teknolozi Moris, bann responsab pou ena pratikman 2 mwa pou prepar retour bann zelev. They need to remember when they come back to the university. Bann zelev bizin kone ki kan zot pou retourn liniversite, sa pou fer an enn mod mix. For probableman 50 % bann kour online ek 50 % an prezans. Nou pe travay touzour avek bann etidian ek mo bann ofisie pou desid exakteman lor meyer formil. Avek bann dernie devlopman teknolozik ki pei finn kone, ansegnman mix ki alie kour online ek kour an prezansiel pou adopte de plis an plis par bann institision. Tanpet tropikal Batsirai, sitie o nor-nor-est Mascareignes, li pe prezant bann insertitid dan so evolision parski li pe intansifie ek afebli bien vit, me lor so trazektwar west-sid-west, li pe raprose avek Rodrig ek Moris. Plis presizion dan sa reportaz la, signe Aditi Ganoa ek Shezad Juman. Fort tanpet tropikal Batsirai finn afebli an enn tanpet tropikal modere zordi gramatin, avan ki li finn intansifie de nouvo diran lazourne. An se deplasan dan enn direksion dwes-sid-wes, Batsirai pe rapros li davantaz de Rodrig. Graduelman, tar dan lasware, kouma nou remarke, linn rant dan enn zonn ki pa favorab ditou. Lerla linn afebli graduelman e kouma nou, dan lamatine, kan nou analiz li, linn vinn enn fort tanpet tropikal. E okour de lazourne, sa afeblisman la, linn kontigne. La, linn vinn enn tanpet tropikal modere. Donk, dapre nou pwintaz a 10 er, li ti sitie anviron 1200 kilomet a les nor-es de Rodrig e anviron 1800 kilomet a les nor-es de Moris. Batsirai pe touzour bouz dan direksion zeneral di wes-sid-wes a enn vites anviron 30 kilomet par er. E graduelman, li pe rapros Rodrig an premie. Li for probab ki Batsirai pou inflians letan a Rodrig diran le wikenn. Selon lameteo, latanpet tropikal pou pas o larz de lakot nor de Moris ant merkredi e zedi. Dapre nou previzion, kan Batsirai pou rapros Rodrig, li pou plito okour de lasware de lindi a mardi, kot li pou pas enn distans anviron 100 kilomet o nor de Rodrig. Lerla laba, nou pou kapav gagn bann rafal de 100 kilomet par er e lamer pou bien move, letan pou gate a Rodrig. E graduelman, apre, nou pe atann ki Batsirai pou kontign so mouvman ver lwes, sid-wes. Li pou rapros lezil de Mascareignes. E li pou kapav vinn dan le paraz de Moris ver merkredi a zedi swar. Donk, vi sa sistem la, li enn sistem peti, me touzour ena bann niaz aktif avek li. E apartir merkredi, nou pe atann letan pou gate pou Moris e osi divan pou ogmante. Lameteo pe swiv de pre levolision de Batsirai. Li konseye o piblik pou pran tou bann prekosion neseser an ka d'alert siklonik. Labank Moris finn lans so stratezi pou ledikasion finansier. Ti ena enn seremoni virtiel dan sa kontex la. Lobzektif sa stratezi la, se permet bann Morisien mie konpran lemond biznes pou kapav mie zer zot larzan. Maya Lutchman. A lesel mondial, ledikasion finansier inn vinn enn priorite pou bann desider, parski enn mank de konesans an finans kontini pou amenn bann konsomater a andet zot de plis an plis. E sa, ena bann inportan reperkision ekonomik. Labank de Moris inn lans so stratezi dedikasion finansier pou permet a lapopilasion pou mie konpran sa domenn la e ainsi amenn zot a pran bann desizion eklere an matier de zestion darzan. Financial literacy contributes to the promotion. Ledikasion finansier kontribie a lapromosion enn sistem finansie boukou pli rezilian e a enn alokasion boukou pli efikas bann resours osin lekonomi reel. Kolaborasion e soutien a tou le nivo sekter banker res enn kondision prealab a mizannev optimal sa stratezi la. Ti osi lokazion pou lans deziem edision de Thought Leadership Series, ki finn reyinir bann akter dan ledomenn finansie dan Moris ek ayer, otour di tem Financial Literacy in a Digital Era. Bann intervenan, don Flore Anne Messi, de l'Organisation de coopération et de développement économique, finn osi soulign linportans pou laproteksion de bann konsomater antan ki enn konpleman a enn stratezi nasional dedikasion finansier. Deo dan Golf Tayland, omwin 20 a 50 000 lit petrol finn deverse, finn ena enn fwit dan pipeline Star Petroleum Refining Public Company Limited a enn vintenn kilomet lakot. Bann lotorite dir ki sa pa finn koz okenn linpak lor lavi marinn ou lelvaz fri de mer, me enn lil touristik vwazinn kapav inpakte par sa mare nwar la. E nou get nouvel letan aster la avek bann previzion pou prosin 24 er. Aswar, letan pou bon sof pou inpe ti lapli dan les, lesid ek lor plato santral. Tanperatir minimal pou varye ant 19 ek 21 degre lor plato santral ek 23 a 25 degre lor lakot. Tanperatir maksimal pou li varye ant 26 a 28 degre lor plato santral ek 30 a 33 degre lor litoral. Mare pou ot 23 er 43 ek demin 10 er 53, li pou bas demin 5 er 19 ek 17 er 51. Soley pou leve demin 5 er 51, pou li al kouche demin 18 er 54. E se isi ki nou zournal termine. Madam, misie, mersi ou finn swiv li. Bonswar.